Tervitus, mina olen Timo Porval, digiagentuurist Lavi ja selles videos on mul kõrval Evelin. Millega Evelin? Brändapist. Brändapist ja ka värske raamatu kirjutaja, üks kirjutajatest. Üks kirjutajatest ja ma kirjutasin selle tegelikult koos ühe väga särava naisterahva Olesiaga, kes jääb väga palju sotsiaalmeediast, aga ka persoonibrändingust, nii et see tuli meil jaa nüüd alles välja. Mm-hmm. Väga lahe, et millest me siis täna rääkima hakkame, ongi siis branding, ehk siis enne kui sa hakkad tegema oma veebilehte, enne kui sa hakkad tegema reklaami, oleks vaja üldse aru saada, kes sa oled või mis sa oled või kogu oma see nii-öelda branding paika panna, et ülioluline tükk selles osas on. Mm-hmm. Aga mis see branding üldse on? Mida ta ei ole? Võibolla on jaa, lihtsam alusta sellest, mida branding ei ole. Mm-hmm. Ehk siis firma mõistes ei ole branding lihtsalt logo. Oh. Logo on üks pisikene osa sellest. Mm-hmm. Ja inimese mõistes ei ole lihtsalt mingisugune CV, vaid see on ka väga-väga palju rohkem asju. Mm-hmm. Aga tihti arvataksegi, et see on võibolla selline kaubamärk või slogan või midagi sellist. Et teen ägeda logo ja siis ongi kõik lähendatud. Aga ei ole nii lihtne selle brändinguga. Ei ole nii lihtne. Aga mis ta siis on, et tegelikult ta ongi nagu nii palju enamat, et ta ongi hästi palju nagu nii-öelda see, et mida sa reaalselt pakud, millised su väärtused on. Mm-hmm. Või tea, kas sa oled lugenud Simon Sinekki raamatud Start with Why? Ei ole lugenud. No, olen kuulnud, et peaks lugema. Peaks lugema. Eks siis on üks raamat, mida tasub juba lugeda. Jaa, ja, kindlasti. Kaamera meis vehib taga, et on hea raamat, pani meil ühe laigi selle. Jaa, et tegelikult see on see fundament ka brändingul, ehk siis miks seda teha nii ettevõtte kui inimesena. Et kui on teada, miks sa midagi teed, siis nii-öelda töötajad sul suhestuvad sellega, kliendid, investorid, koostööpartnerid, kõik ja sa teed ise ka rõõmsalt tegelikult seda, mida sa teed, et üks sellisemaid uskumatumaid avastusi, mis meil Olesiaga välja tuli seda raamatut kirjutades, oli tegelikult see, et 85% inimestest üldse ei ole õnnelikud oma tööd tehes. Päris suur see on number. Väga suur. See on üks kolmandik minu elu. See on kindlasti ka väga palju ettevõtjaid. Nii et selles mõttes, et seda nautida tuleb kogu teekond, eks ole, mitte seda, et võibolla 10 aasta pärast ma ettevõtta on väga-väga edukas, on ju, vaid algusest juba peale. No mina, kui ma mõtlen, kui ma ettevõtta tegemaks, siis selle jaoks raha teenida. No, et minu why oli tegelikult see on ja aga tegelikult see why ongi nüüd kasvanud ka kogu selles teekonnas ja ma tunnen, et see saab järjest olulisemaks minu enda jaoks on ja teispidi ka lõpuks sinu klientide jaoks on ja. No jah, sest et see why võib olla sinu jaoks oluline, see võib olla on ka sinu töötajate jaoks oluline on ja noh, nende seisukas, kui nemad ka teenivad sellega. Aga kas see on oluline sinu klientide, ei, no, sinu koostöpartnerite? See nagu ei ole päris ikkagi, et sa võiks nagu rohkem süveneda sellesse, et mis see siis täpselt on. Mm-hmm. Aga nii öelda see branding siis üldisena, et võibki öelda, et see on kogu ettekujutus sinust. On ju. Et sa ei taha, et sinust ettekujutus ongi see, et sa tahad lihtsalt raha teenida. On ju. Et sa tahad, et see ettekujutus on midagi muud. Et öeldakse ka see, et branding on siis see, et mida sinust räägitakse, kui sind ei ole toas. Mm-hmm. Ja, väga samamoodi sinu ettevõttest on ju. Et mida sinu kliendid arvavad, millega seostavad sinu kliendid sinu ettevõttet, et mis on need märksõnad. Kas ma pean oma sõna, kas ma loon head sisu, kuidas ma turundan, kuidas ma müüki close. Siin, mis iganes on ja selles mõttes, et aga kuidas sellist nii-öelda brändi loomisega siis nii-öelda pihta hakata? Kuidas sellega pihta hakata? No ütleme, et kui sa selle fundamendi oled paika pannud, et miks sa teed miks seda? Miks ma üldse teen seda? Et see on see kõige põhilisem asi, et kui sa selle paika paned, siis sealt saadki hästi palju edasi minna. Mm-hmm. Et ettevõtte puhul on kindlasti natukene teistmoodi kui persoonibrändingu puhul, aga need põhilised küsimused tegelikult on samad. Et need ma põhilised siia 100 küsimust, ma arvan. Ei, siin on 100 sammu, aga tegelikult on ainult 7 küsimust, nii, mis on kõige olulisemad brändingu juures. Et seda võib võtta, aga tegelikult ettevõtte puhul samamoodi on ju. Nii, aga käime need küsimused. Võime käia need sammud läbi, sest et need ongi need kõige olulisemad tegelikult selles raamatus ka. Mm-hmm. Et üks kõik, kas see on persoonibränd või ettevõtte, sa pead teadma oma eesmärki, on ju. Okei, sinul oli raha teenida hea, kui seal oleks midagi veel, on ju. Noh, kes sa üldse oled või nii-öelda sina kui inimene, aga ka sinu ettevõtte, on ju. Et nii-öelda mida sa pakud.
siis kui sa tead seda , et kes sa oled ja mida sa pakud , siis et mida sinust veel peab teadma , et mis on sinu nii-öelda sellised USP-d või unique selling point'id on ju , et mida sinust peab teadma . miks sa oled unikaalne on ju siis selles mõttes , et miks või mis sinus on ja? Ja siis loomulikult , kes peab teadma , et kõige noh , nii-öelda suurem viga , mida brändingus ka teha , on see , et sa ütledki , et Eesti on nii väike , et kõik on minu kliendid . 18-64 et noh , nii sa ei saa brändida , et brändingu eesmärk ongi see , et sa kõnetad oma brändiga neid , keda , kes nii-öelda oleks võib-olla nõus maksma seda paremat hinda või hindaks sinu kvaliteeti või sinu nii-öelda tõekspidamisi või noh , keda iganes sa siis tahad , on ju , aga sa pead läbi mõtlema , et kes need kliendid on ju , sest muidu sa kulutad mõttetult oma turunduseelarvet . ehk siis jah , saa aru , kes see keda sa üldse tahad , kes on see selline ideaalklient on ju , on . Ja kui sa tead , kes see ideaalklient on , siis mõtledki , et kuidas ta teada saab , ehk mis kanaleid ta kasutab , kuidas sa temani jõuad . Et on see siis , ma ei tea , Facebook , on see siis mingi sisuturundus , et ta guugeldab . ükskõik on ju , et , et kus kohas ta liigub , on ju täpselt , et kus ta liigub ja kus ta sinust teada saab . Ja siis on , et mida ta peab teadma sinu kohta , et mis see on , mida sa tahad , et ta teaks , on ju . et põhimõtteliselt see on see sisu pool , mis on ka brändingus hästi oluline ja noh , loomulikult lõpus on ka hea see , et kuidas seda siis kõike mõõta , et see oleks ka edukas .